tantsus, muusikas ja teatrikunstis võib ja on asju, mida saab õppida. Tehnika, lavaline liikumine, keeled isegi, aga on asju, mida ei saa õppida. Need on geenide või jumala poolt antud ja need on sarm ja lavaline veetlevus ja minu arvates ka musikaalsus. Ja Annikal just need omadused olid olemas. Ta armastas väga kõikides hoolitseda ja küll ta siis keetis ja küll ta seal tegi ja küll ta siis seal kattis lauda ja pesi seal nõusid. Ta väga armastas ka nõusid pesta kõik. See oli minu mõelest ka üks tema hobisid. Igal pool ta armastas nõusid pesta. Annika oli üks lõpmata ilus laegas, mille avamiseks mina koodi ei teadnud ja ei saanudki teada. Rabelen nagu hull, umbes 10 tundi iga päev muusikakoolis. Minu ID-number pole ikka teada. Seetõttu ei saa ma ka palka, kuna see läheb panka, aga kontot ei saa veel avada, kuna puudub ID-number. Koonerdan, mis kole. Möödunud nädalal tabas mind tõeline šokk. Minu maja müüdi maha, koos minu kui vallas varaga. Muidu elan sisse, raban tööd teha ja püüan õnnelik olla. Ühel päeval ta ütles, nii, nüüd ma toon sulle noote. Ma annan oma nootid sulle, mis ma kodust leidsin siit, et ma hakkan ära sõitma. Sõidan Islandile, minu töö on tehtud. Minu poeg on magistriõppes, tütar on juba magistri lõpetanud. See oli tema elu eesmärk. Nüüd ma võin minna. Ta ei leia omale praegu rakendus, et on olnud raske tahad. Et te olete seal tundub, et nagu sisse seadnud hästi ja et kui te kuulete midagi. Et võibolla, et on kas klaverit õpetajat või lauljat või laulu õpetajat või kedagi vaja, siis see andke teada. Ja enne juba sügisel. Juba sügisel oligi välja kuulutatud lauluõpetaja koht Westman Islandsil. We needed a singer teacher and we announced here in our local papers. Then I got this letter. Which is written in Tallinn, 14th of June. When I read this through, you know, so what age she was and what qualification she was having in her luggage, if I can say so, then it was exactly what we was and I was hoping about to get to Westman Air because she was a music teacher and she was also a singer and also a pianist. Ja ta sai selle koha ja muidugi see muusikule direktor suhteliselt vana mees ja juba lastest ka natuke väsinud. Ta sai asendaja kirikusse. Ta sai minna golfi mängima ja panna Annika sinna tööle. Lisaks põhitööle
tuleb mul hulgaliselt täita igasuguseid lisakohustusi, mis kipuvad mu põhitegevust häirima. Püüan kõike liikset maha raputada, aga alati pole see võimalik. Vahel on mul tunne, et pannakse teatud mõttes proovile. Kui suurt koormust ja pinget talub see uus tulnuk. Lisaks veel tõsiasi, et minu paperid pole arenenud mitte karva võrdki. Pole mulle ei elamis ega tööluba. And the way is very thin, remember. To up very, very, very thin and very forward. The laser way, like the knife. But direction must be opposite to you. And to you. Yeah. Okay, let's start. Need tunnid, mis ma kuulasin, need olid vapustavad, sest et tema empaatia võime. Need õpilased olid seal ju just nimelt igas vanuse astmes. Seal on niisugune tore võimalus, et inimesed, kes ükskõik, mis tööd nad teevad, kas ta oli seal pagariäri omanik või oli ta sotsiaaltöötaja. Noh, kõik, kes tulevad ju laulutundi, eriti kui ta on hoopis teise professiooni inimene, ta tuleb oma pingetega. See, kuidas ta nii lühikese, noh, paari kümne minutiga seal vabastas inimese tema pingetest ja viis ta sellele lainele kohe, et nad hakkasid imelist häält tekitama ja see oli fantastiline. I found a picture of her on the internet, so I asked her, is it really you? And she said yes. And then she started to talk a bit about it. But she very seldom wanted to talk about anything. I know she was famous. I know she was a big star. And she didn't talk much about it. Just a little. I was very disappointed that she was not willing to sing because I was an organist in the church here and hoping to I could use her for soloists and singing with the choir and so on. But she said in the beginning, no, my singing career is finished. Täna oli hea lahe päev. Lõpetasin juba pool seitse. Kõik muud päevad näitab kell üle poole 11, kui saan hinge tõmmata. Õpetan kirikukoori naisrühmale Pergolesis Stabat Materit. See on järjekordne tasuta lisatöö. Aga muusika on niivõrd energeetiline ja hästi lauldav, et korvab kogu vaeva. Ainuke tore asi siin ongi tegelikult töö. Õpilased on vahvad. Ja muusikaga tegelemine viib pisutki eemale sellest lootusetust maailmast. Annika Tõnuri sündis 26. veebruaril 1961 Pärnus. Ema Liane töötas ökonomistina, isa Felix oli tennisist. Kui vanemate kooselu lagunes, naasis ema Tallinnasse ja andis endast kõik, et toetada tütre muusikalist arengut. Need, kelle anded lubavad rohkem, tulid siia. Uksed avas Tallinna muusika keskkool. Põnevus on suur. Kes võetakse vastu? Soovijaid on palju. Sissesaamine tähendab keskharidust koos muusikalise eriharidusega. Kui nüüd ausalt öelda, siis mind pandi klaverit mängima selle pärast. Ma räägin nüüd nii-öelda ema ümber jutustust, sest mina ise seda aega enam ei mäleta.
No nagu kõik lapsed, kellel vähegi kõrva peas on, tongsisin ka mina klaverit kuulmise järgi. Aga ma ei teinud seda mitte nimeti sõrmega, nagu teevad enamikud, vaid ma tegin seda pöidlega. Ja see fakt, et ma mängin kõiki viise pöidlega, ei meeldinud mitte minu emale. Ja ta vani mind sellepärast 4 aastat klaveritundi, et ma õpiksin korralikult inimese moodi klaverit mängima ka nimeti sõrmega. Sellest sai kõik alguse. Astusime kooli 68. aastal. Paljud olid muusikute lapsed ja Annika ei olnud. Võibolla Annika oli selle poolest eriline, et tema ema on insener ja tehnilise taustaga. Ja tema jaoks oli Annika no, maailma ime, eks ole. Mina, kes tulen muusikute perest, ma olin ka ime, aga mitte nii võibolla nii suur ime, eks ole. Ma olen niisugune ja statistik. Mul on kõik üles kirjutatud, kus Annika on rännanud, mis riikides. Tema unistus oli 11 aastaselt, ta vist ütles mulle, emme, ma tahan saada Eesti rahvakunstnikuks. Nõukogude Liidu rahvakunstnikuks ma ei taha saada, aga Eesti rahvakunstnikuks. Et võibolla need olid need lava virvatuled, mis teda meelitasid mujale. Võibolla oli tal juba niisugusi austajad, kes ütlesid, et sa oled liiga särav klaveri taga konutamiseks. Ta oleksid võinud olla filmitäht ja loomulikult seda ka märgati ja teda kutsuti filmi. Почему вы не открывали? У меня к вам несколько вопросов относительно вашей прежней работы. В чем заключались ваши обязанности? Отвечайте. Почему вы ушли из концерна? Отвечайте же! Ja mul on see pass olemas, aga see noodis kirjutama. Olge valmis. Viibo. Nii ema kui ka oma erialõpetaja suureks meelehärmiks ma tõesti ühel hetkel teatasin, et kõrgkooli ma klaveri erialale ei lähe. Läksin selle asemel tööle. Ma töötasin kontsertmeistrina otsa nimelises muusikakoolis ja 11 aastat. Ja kui ma 2 aasta pärast alustasin paralleelselt õpinguid konservatooriumis, siis elu oli küll raske, aga väga vaheldusrikas ja põnev. Need olid ilusad aastat. Sauli klassi tuli üks väga võluv neiu, keda mina märkasin esimest korda oma klassi ukse taga istumas niisuguse vähe ujeda, aga küllaltki niisuguse tugeva energeetilise väljaga ja vast niisuguse ise teadva olekuga tütarlast. Aga siis läks mõni aeg mööda ja Annika tuli ise minu klassi ja ütles, et ta kavatseb sünnitada veel teise lapse. Ja kui see on toimunud, siis tagasi tulles, kas mina oleksin nõus temaga edasi tööd tegema. Nii läkski. Teeme sellise katse. Ja see katse lõppes meil
Vist päris edukalt. Konservatooriumi lõpukursusel aastal 1989 algas Annika Tõnuri tee Estonia teatris. Rootsi lavastaja Georg Malvius tõi välja muusikali Viiuldaja katusel. Annikale anti piimamehe vanima tütre Tsaiteli roll. Mu esimene laps ja mõrsja. Oh, sa kullak ela temaga kaua ausalt ja õnnelikult, mitte nagu see vana tii. Viiuldajas katusel on... Helgi Sallo minu ema. Ja ma... Ma püüan olla väga oma ema moodi. Proovide ajal oli üks hetk, mis mul on meelde jäänud väga sügavalt. See seen nagu tõusis ja pidi väga emotsionaalseks minema Tsaitili poolt. Ja ma märkasin, et Annika nagu, ta on kuskil künka taga nagu, ta ei saa sealt edasi. Ja see asi juba oli tunda, et ta läheb väga tuleohtlikuks, et midagi juhtub. Ja juhtuski see, et ühel hetkel Malvius tegelikult ei tõstnud kunagi häält, ta kohutavalt armastab oma näitlejat, kellega ta tööd teeb. Aga tõenäoliselt ta nagu sattus ka segadusse, et ta ei oska nüüd näitlejat viia õigele sellele tasandile. Ja ta natuke tõstis häält. Ja ühel hetkel Annika lihtsalt jooksu sammul lahkus proovisaalist. Ja ma ei tea, kust ma selle julguse võtsin, ma ka lahkusin. Ja läksin Annikale järele. Võtsin tal õlgad ümbert kinni ja küsisin, et mis juhtus, et on sul midagi kodus juhtunud või on sul midagi pahasti. Ja tal tuli nagu paisu tagant, et mind on eluaeg kasvatatud ja oma emotsioone, noh, mitte lausa varjama, aga mitte näitama oma emotsioone. Kedagi ei huvita su emotsioonid. Ja neid, see ei ole kombekas, see ei ole kena, kui sa oma emotsioonid kõigile laiali paiskad. Ja siis ma lasin tal rääkida. Ja siis ütlesin, mine lihtsalt garderoobi praegu, ta on nii palju kui tuleb. Et see on väga hea, et sa saad nagu oma kose jooksma ja siis sa oled selle ukse, emotsioonid ukse lahti teinud. Ja sul on pärast kergem edasi minna oma töös. Ja läksin proviisori tagasi, ütlesin, et tal on väiksed probleemid, aga ta kohe tuleb tagasi, et ta kogub ennast. Aga meil läks proov edasi, nagu poleks midagi juhtunud ja Annika tuligi vähe aja pärast tagasi. Ja tõesti tal hakkas nagu midagi rohkem tulema, et ta nagu julges oma emotsioone näidata, sest tal olid neid tõenäoliselt väga palju. Kui armastus kuulub Seltsimehed! Oh, mu jumal! Sinu abiga on nüüd see viiulde esietendus ära tehtud. Ja mõelda vaid meie vaeses Estonia teatris. Aga teisest küljest, ilma Malviuseta vanguksid meie etenduse toed, nagu see viiulde sel katusel. Aga teisest küljest on meie teater vaene kui sünagogirõtt. Aga teisest küljest pole ju vaene olla mingi abi asja.
Aga teisest küljest, kui oled nii rikas kui Rootsis ollakse, ei julge siin keegi lolliks sõima. Aga teisest küljest ei saa meie asjad enam halvemaks minna. Nad saavad minna ette. Annika lavatee algus satub murrangulisse aega. Nõukogude liit laguneb. Eesti saab taas vabaks ja Island tunnustab esimesena meie iseseisvust. Muutub ka elu ooperiteatris. Endised rahvakunstnikud peavad hakkama saama turumajanduse tingimustes. Estoniast lahkub lauljate vana kaardivägi. Uus põlvkond püüab end igati tõestada. Nägi sellistes klassikalistes lugudes, oli ta siis ooper või oli operett, ta nägi lihtsalt ilus välja. Ja kõik sinna juurde ka see meeletu lavasarm, selline kiirgus ja selline energeetika, mis tema sees oli ja see läks ka üle teatri orkestri augu, läks publikuni ja publik sai aru, et on sündinud uus inimene Estonia teatri taevas ja publik võttis ta väga-väga omaks. Aastaks 1994 on Tõnuri jõudnud nii laulja kui ka näitlejana oma võimete tippu. Teist korda kutsutakse Estoniasse lavastama Georg Malvius. Tema käe all sünnib Annika Hiilge roll. Rosina ooperis Sevilla habeme ajaja. Selline, noh,
üsna aktiivne plastiline selline joonis ja liikumine. Kas see, kuidas see laulmisele mõjub? Kas see häirib laulmist? Oi jaa. Praegu, kui me siin vahel räägime, ma võin sul öelda, et esimeses vaatuses... See on väga kiire vahetus, see korsetti vahetus. Ja see korsett läks natukene liiga pingule ja aarjas... Selgus, et pikka hingamist üldse ei ole võimalik võtta. Mitte kusagil ei ole hingata. Ja ma tundsin ennast nagu uppu ja sain korraks õnneks lavalt ära käia ja natuke lõdvame olla lasta. Lähme võtame kuuse välja. Jõulukuu, jah. Jõulukuu, jah. Lähme viime vana vanaemale. Siia maani mõnikord inimesed tulevad mulle tänaval vastud. Sina oled Annika Tõnuri tütar. Ja siis tuleb küll jah selline tunne, et ooo, jah, et tõesti. Et sellest mõttes ikka uhkel on. Kodus oli teistmoodi, siis kui ta harjutas, siis oli see, et juba 3 tundi järjest on harjutanud, siis mõtlesin, et noh, et aitab nüüd tänaseks küll. Ükskord ma mäletan, kui oli see muusikal, helisem muusika ja ma olin just haiglast tulnud ja ma ei saanud seda vaatama minna ja siis käis mul venanaine ja tema pärast ütles, et oi, Annika on palju parem näitleja kui laulja. Ega Annikal ju tugev hääl ei olnud küldse ja ka minul tema hääl ei meeldinki. Annikal minu mõelest oli nagu venelaste hääl või niisugune tume ja teistsugune sopra. See, millest nüüd teised ei ole tahtnud rääkida, tähendab, on tervisegi probleem. Kui 35-aastasele naisele juhtub see, et avastatakse kasvaja, see eemaldatakse ja sellega kaasnevad, noh, kuidas öelda, teatud muutused, organismis, mis võtavad oma paar aastat, et organism uuesti hakkaks nii-öelda oma loomuliku rada käima, siis ta oleks pidanud vokaalselt tõmbuma natukene tagasi ja mitte tahtma laulda täis nii-öelda panusega kogu oma diapasooni ulatuses. Aga õnnetuseks tuli 96. aastal järsku ootamatu ettepanek laulda vanemuse laval Traviatat, mis oli olnud tema elu unistus. Ja muidugi juhtuski see, mida ma väga kartsin. Ma ju sõitsin sellele etendusele saale istuma, kus ta Tartus laulis seda etendust. No, see oleks minule peaaegu vist infarktiga lõppenud ja see on vähema tähtsusega kui see, et ma olin ühesõnaga tunnistajaks, kuidas... Sellel õhtul Annika kaotas oma hääle.
Rahvusooper Estonia otsustas Tõnuri töölepingu lõpetada. 9. teatrihooaeg jäi talle viimaseks. Aga võib-olla tõesti teatud perioodil oli teatris kerge käeliselt loobumist rohkem kui oma annete säilitamist. Kas liiga kerge käeliselt võeti vastu mõned rollid, mis ei olnud nende häältele väga loomulikult sobivad ja sundisid pingutama, forseerima, et need mõtted tagantjärele on, aga nad ei anna meile midagi enam. Hääle ja töö kaotanud lauljanna sai Tallinna linnateatri administraatoriks. Vastupandamatu igatsus muusika järele sundis teda aga end veel kord proovile panema. 1999. aastal kohtus Annika Stockholmis laulupedagoog Ulla Blumiga, kes võttis ette vigastatud hääle restaureerimise. On armul mässa puslaski, mille armastusest võtusa, sa kindel ja arvasa ei hoolima, kui armastad siis hoida veel. Men jag började ju vilja sjunga mets med henne. Så en Carmen skulle hon ha fått göra. Det var hon som skapt för. Rösten hade brutit sig. Och det vet vi väl än idag inte varför. Men vi försökte jobba och helade den ganska bra. Annika pääses uuesti orbiidile. 2000. aasta sügisel kutsus Mart Sander ta vastavatud revüüteatri Belle Etage solistiks. Lavastajad ei olnud Tõnurit tunnustanud. Georg Malvius kaasas ta muusikalidesse Hüljatud ja Mis sai kon. Estonia ja Vanemuine pakkusid uusi operettirolle. Sinu auto bensiin ära. Peaaegu, pämprin, et ilma kunstita ei suudaks oma elada. Ja. Kui ma tunnen, kuidas kõikide südamed minuga kaasa kuksuvad, siis valmistatakse mulle tohutud. Aga türge palk. Kui ma täna teatrist väljusin, siis pidid austaja, kui peaaegu pikali jooks. Kui ma eile vaatasin veel operetti Pajateer lavastust Vanemuises aastal 2001, kus Annik oli nagu teatrist juba ära läinud, siis ikkagi ma ei olnud 10 aastat seda lugu näinud, ei mäletanudki mõningaid asju. Ma vaatasin, kui kaunis, kui sarmikas ta selles Odetta Rimoni rollis välja nägi. Kutsin siia uuesti Monika Viisleri viinist ja Monika Viisler oli ka ehtne viinlanna. Ta endine tantsi Janna, väga sarmikas, väga liikuv. Temale Annika väga sobis. Annika meeldis talle kohe.
Publik tahab ju tegelikult igal õhtul imet. Teda ei huvita see, kui väsinud võib artist olla või millised probleemid tal on või on tal hetkel loominguline madal seis või tal on lihtsalt külmetanud. See ei huvita mitte kedagi. Ta tahab igal õhtul saada imet. Ja meie kohus on seda tal anda. Ja siis iga üks katsubki oma hetke kehvadest võimalusest see parim välja pigistada. Mõni õnnestunud nüanss võib anda publikule palju rohkem kui poolteist tundi pikka ja rasket tööd. Inimesed üldse olid sellega kursis, kuidas ta enne Islandile minekut elas. Kui me käisime temaga veel viimseid seal kontserte tegemas enne Islandile minekut, siis kui ma ostsin pudeli vette seda seal jõin, siis Annika palus, et ära seda pudelit ära viska. Anna see minu kätte. Ma siis mõtlesin, et ta on nii korralik, et ta võib selle prügikasti. Ta ütles ei, et ma viin selle koju kogun kokku ja ma käin igal hommikul ja vaatan oma trammipeatusest prügikasti üle. Ja tänase päevani ma ei tea, palju seal tõde, palju seal niisugust appikarjat oli. Ma arvan, et see võis olla küll sellest, et mul ema alati suutis teha neid asju hullemaks, kui need olid, sest tegelikult ta kogus päris usinalt raha. Et tal oli seda raha küll, lihtsalt ta ei kulutanud kunagi raha mõtetutele asjadele. Ta ei olnud üldse laristaja. Mis tähendab teie jaoks Estonia? On ta midagi täiesti seletamatut, on ta terve elu, on ta midagi veel? Annika, praegu on naiste kord rääkida. No ma arvan, et meie jaoks ta tähendab väga palju. Kogu rahva eest me ei oska rääkida. Ma siiski loodan, et Estonia teater tähendab Eesti rahva jaoks küllaltki palju. No ma olen Annikas natukene vanem ja ma tahan öelda seda, et Estonia teater on minu jaoks olnud kõik. Ma olen siin ka majas juba olnud üks jagu aastaid ja tahan ikka veel olla. Täpselt 10 aastat pärast Estonia 90. juubelisünnipäeva avaneb eesriie viimast korda nii Tõnuri kui ka Miilbergi jaoks. Nende viimane etendus on Viiniveri 1. juulil 2006. Annika otsustab vabakutselise artisti ebakindlale elule lõpu teha ja Eestist lahkuda. Hansu tööleping lõpeb 2 aastat enne pensioni ja kätte jõudmist.
Kuidas oli see vana, kas mõistu jutt või muinas jutt? Ühest targast isast, kes andis pojale 3 laegast, tänapäeva mõistes siis nagu 3 kinnist ümbriku. Et ava need laekad hetkel, kui sa oled kõik õnnelikum, kui sa oled kõik õnnetum. Ja kummaski laekas oli üks ainukene lause, see kõik läheb mööda. Kui vihma sajab, kui sa tuleb paksust metsast välja, sa oled läbi märg külvetanud ja lõdisid üleni, siis kui sa näed auto tulesid, sa tõstad käe, on ju, et saaks ära sõita. Jumala pärast, kus sa natuke soeb ja kus enam nii palju lõdisime jää. Ma arvan, et sa võis nii olla. Ta kasutas ükskõik millist võimalust, et muuta midagi oma elus. She chose a place, a small isolated island in the middle of nowhere. And she found pure nature. It's a beauty. If you stay here in the sun, you can see the colors. And if you are here in the storm, you can see the roughness, the hardness, the pure wild, if you can say so. So I think that Annika chose this because it was so isolated and so far away. And instead of just vanish, she found a goal again. Now my children are always grown-up people here. My theater work is done. I have nothing to do anymore here. I had no interest for nothing anymore. And then I was sitting at home and just waiting for dying. But death didn't come. And then I was looking for some job around the world. And now I'm here. It's not about crisis. We have everybody has crisis, but it's just very realistical moment. You have no job. You have no money. You will sit at home, and what it will be next? Nothing. Emptiness. Emptiness. For me, that was the only possibility to continue. I have no wishes. No. Yes, and I am happy in this moment. Somehow happy. Sometimes he was very nervous because of something in her own life, something in Estonia, something in other places in the world. So sometimes we just talked or hummed or did something else. Or I looked through books with her and humbled small pieces from Icelandic songs. I was the only person actually who taught to sing a song in Estonian. So that describes maybe a little bit our relationship. I was singing a song in Estonian. Igatsen kodumaad ja kaunist muusikat. Ülemaailmne majanduskrahh on vähemalt Islandil juba oma hambaid näidanud. Teenitud lepalehtedega pole midagi peale hakata. Valuutavahetust ei toimu, pangaülekanded on lõpetatud ja ükski välisriik Islandi krooni enam rahaks ei tunnista. Hakkasin endasse investeerima, käin massaažis ja nõelravis. Tervis pole paremaks läinud, aga hea hulk kroone on Islandi tervishoiu edendamiseks kulutatud.
Vähemasti liigutan aktiivselt raha. She was at the hospital and I was her nurse. Also, I was her student and her nurse. I was picking her up from the hospital and taking the IV from and taking her with me to practice. And then I returned her at the hospital and then I went to work. You know, it was very strange, you know. When we went to the test and I was starting to sing and she was in pain, I knew that. But the examiner that was coming to judge, she started to play and she couldn't see nothing. That she was sick, so she just boom, boom, and I was watching her, and she was like, "What, Alipar?" She lost her face, you know, when she started to play, and afterwards I had finished my song, and then, wow, it was just like you had an orchestra behind you. Ma ei tahaks oma tervisest enam poolt sõnagi kirjutada. See kõik on niivõrd vastik. Hetkel manustan endale või siis süstitakse mulle iga 4 tunni tagant kõige kõvemaid valuvaigisteid. Järgmine samm on morfiin surijatele. No jah, aga ükskord peab see ju juhtuma. Pigem juba pisut varem kui hiljem. Võtan nüüd iga päeva täiega. Alguses oli niimoodi olnud, et ka see selg valutas. Ja käis perearsti juures seal söönud, teil on koduma igatsus, teil on stress ja sellest on need valud. Aga siis üks lauluõpilane oli tal medõde. Ja see medõde oli ükskord võtnud Annika kaasa sinna arstide juurde haiglasse ja öelnud, et inimene käib mööda seina, et ta ei saa üldse käidud, et tehke ometi midagi. Ja siis pandi ta seal torusse ja siis tuli välja, mis on. Ja siis kohe kiiresti oli viidud lennukiga sinna riik ja viiki. Ja siis algas see asi ja siis öeldi, et tal on väga halva koha peal see, et oleks eespool see pankreas vähk, aga tal on tagapool ja närvi ligidel, et võiks opereerida, aga võib närvi puudutada ja siis ta võib jääda üleni halvatuks. Ja nii kõttes mina niimoodi elada ei taha ja tema ei panteinud mitte midagi, läks vabatahtlikult surma. I had sometimes the feeling that she was some witchcraft, really. We have a clock here downstairs, and it was a big one, and it was stopping. And I was saying to Annika, okay, I have to throw this clock. What? Why? She takes the watch, and I don't know what he did, but the clock was okay. We hang it up, and it was there. The last months after she was dying, the clock was still working. She was burned, and her children take her ass to Tallinn. But on the exactly the same time the airplane was with her ass landing there, the clock stopped.
exactly, we checked on. And I always think after that, it was not normal. She was unbelievable strong-minded. And she talked to her, she talked to the clock somehow to go on. I remember once he came here, her friend came here, and I asked them for a driving around the island, and I don't want to go up to Stórhöfði. I've never driven up there. So Annika said, Peeter, aren't we going up there? I said, no. Why not? Because I don't dare. I just trust myself. The first time I'll go all by myself if something happens. Peeter, don't say it, don't talk like this, he said. Of course you can do it. That's what she was. She was always encouraging people. Of course you can do it. No, I can't do it. Yes, you can do it. Do it. So I did it. I went up there. I've never gone there before or after or never since. But often when I drive up there near to the store, I always think, oh, I remember Annika just pushed me to go up there. But I was very proud afterwards. Harjutamine, see on no, küllalt aega nõudev, küllalt niisugust pingutust nõudev, et kus te selle jõu võtate ja mis on see allikas, mis teid ikkagi sunnib jälle minema oma pilli juurde? See allikas on kindlasti igal meie koolis õppival inimesel. Milline ta täpselt on ja kus ta on välja arenenud, kas seda üldse keegi oskab öelda, aga seda lihtsalt tunned. Ja ma usun, keegi meist tulevikus ei suudaks elada ilma muusikata. Mitte keegi. Inimene võib palju ära anda, aga muusikat tema juurest, tema seest ära võtta ei saa.